Hola, soy Estela Oliver y esto es Sunshine Life Coaching and Hipnosis. Nunca escuches esta grabación manejando un carro, maquinaria de ningún tipo o realizando una tarea que requiera de tu total atención. Busca un lugar cómodo para hacerlo en el que puedas pasar, sin ser molestado o molestada por la próxima media hora. Siéntate cómodamente o recuéstate. Te voy a pedir que cierres tus ojos. Muy bien. Vamos a empezar a respirar profundamente. Haremos 3 respiraciones profundas bien reguladas y te vas a ir concentrando en el aire fresco que entra por tu nariz y en el aire tibio que sale por tu boca. Comenzamos ahora. Entra fresco por tu nariz y sale tibio por tu boca. Una vez más, entra fresco por tu nariz y sale tibio por tu boca. Muy bien, última vez, entra fresco por la nariz y vacías por completo tus pulmones. Eso es, muy bien. Y mientras vas respirando de este modo, puedes escuchar la música y mi voz saliendo desde el centro mismo de tu mente. Y al mismo tiempo, puedes permitirte escuchar la música y mi voz entrando a través de tus oídos para que pueda alcanzar definitivamente, automáticamente, el centro profundo de tu mente. Una pequeña parte de tu mente, a la que llamamos mente activa, estará todo el tiempo enfocada, concentrada en la música y en mi voz, mientras que tu gran mente emocional comenzará a navegar, a separarse de tu mente crítica y te guiará a un lugar muy profundo de tu mente. Te llevará a un lugar de luz y creatividad, un lugar de armonía y de paz. Y tal vez para ayudarte en este viaje, tu mente deba aprender de tu cuerpo. Fíjate cómo tus párpados permanecen cerrados y en el interior de tus ojos descansan, mientras tú y tú también descansas profundamente. Y mientras descansas, continúas relajando los músculos de tu rostro. Los relajas, los aflojas. Y eres capaz de percibir cómo te vas alejando de todo, incluso de ti mismo. Tu mente navega tranquilamente, naturalmente, para un lugar mágico. Eso es, muy bien. Y eres capaz de percibir con mayor intensidad las sensaciones de paz y de armonía. Y ahora voy a contar de 10 a 1 y con cada número que yo cuente, tú podrás verlo y repetirlo en tu mente. Y con cada número que yo cuente, te permitirás sentir cada vez más y más profundamente en este estado de relajación. 10. Te relajas más y más profundamente. 4. Cuanto más profundamente te relajas, mejor te sientes. 8. Cada sonido que escuches te permitirá sentir más y más profundamente relajado. 7. Más y más profundamente relajado. Eso es.
6. Seguro, protegido y sintiéndote muy bien en todos los sentidos. 5. El sonido de mi voz te hace sentir cada vez más y más profundamente relajado. 4. Te acercas a un lugar de paz y te sientes muy, pero muy bien. 3. Más profundamente relajado. Eso es. 2. Doblemente relajado. 10 veces más relajado. 1. Eso es. Muy bien. Y este rechinar de dientes es también conocido como bruxismo. Y es algo que sufren muchas personas. A veces sin siquiera darse cuenta de lo que se les está pasando. Y las causas del bruxismo no se comprenden completamente. Pero parece ser un problema relacionado con el estrés. Y cuando una persona está más tensa o preocupada, puede encontrar que esto desencadena un periodo de tensión en la mandíbula, rechinar de dientes y gran agotamiento. Tal vez también hayas experimentado problemas dentales continuos como consecuencia, como dientes astillados o agrietados o esmalte desgastado. Esto se debe a que en un nivel profundo e inconsciente tienes el mal hábito de que los músculos de la mandíbula se tensan más de lo necesario y puede ser que ni siquiera te des cuenta de que los estabas haciendo. La buena noticia es que el hecho de que sea simplemente un mal hábito significa que es algo que se puede cambiar a través de la hipnosis, ya que la hipnosis es el estado mental óptimo para que el cerebro realice cambios positivos duraderos en tus hábitos inconscientes y te permita desenvolver el control sobre aspectos de tu cuerpo que normalmente estarían inconscientes. En otras palabras, la hipnosis te ofrece una manera de hablar directamente a tu cuerpo y a tu mente subconsciente, lo cual es necesario para poder cambiar hábitos inconscientes profundamente arraigados y para poder curar condiciones físicas. Es por estas razones que en esta sesión haremos uso de las mismas técnicas poderosas que hemos usado muchas veces a lo largo de años para ayudar a las personas a superar hábitos de apretar la mandíbula y rechinar los dientes para siempre. Mientras te preparas para relajarte más profundamente aún, puedes mantener tus ojos cerrados y mientras te acomodas más relajadamente, naturalmente, aquí y ahora, realmente puedes darte un momento para dejarte ir y permitirte ser guiado por mi voz completamente ahora, a un ritmo y una velocidad que se sienten muy bien para ti. Y no hay necesidad de intentar relajarse, no hay necesidad de intentar prestar atención, porque estas palabras no son para la mente consciente, no son para la parte de tu mente que intenta, no son para la parte de tu mente que hace un esfuerzo consciente, son para lo más profundo, la parte inconsciente de ti, la parte de ti que te mantiene respirando, la parte de ti que digiere tu comida y la parte de ti que puede digerir el significado de mis palabras sin ningún esfuerzo consciente de tu parte. De la misma forma que cuando comes una comida deliciosa, no es necesario recordar conscientemente cada ingrediente para disfrutar y beneficiarse realmente de esa comida.
Así es como puedes disfrutar y beneficiarte de esta experiencia de creciente comodidad y descanso, sin necesidad de esforzarte por atender cada palabra. Y estás escuchando esta sesión por una razón, porque quieres que los músculos de tu mandíbula puedan estar mucho más relajados toda la noche y estar mucho más relajados, cómodos y a gusto, noche tras noche y a lo largo del día también. Porque si bien hay ocasiones en las que necesitas que los músculos de la mandíbula estén activos para hablar, para comer, es también verdad que el resto del tiempo ellos pueden descansar cómodamente, naturalmente, automáticamente. Y tu mente inconsciente puede comenzar a prepararse ahora mismo para volver a entrenar esos músculos de la mandíbula, para que entiendan profundamente que pueden y deben descansar día y noche y que está bien tomárselo con calma para suavizar, aflojar la mente y el cuerpo, para que puedan tener paz, la paz que necesitan para volver al equilibrio y dar a tus dientes y tus articulaciones justo detrás de las orejas el tiempo que necesitan descansar, para sanar, para volver al equilibrio. Y todo lo que escuchas en esta sesión lo vas viendo en tu mente. Todo lo que sientas por dentro y por fuera te puede ayudar automáticamente para hacer este cambio en todos los niveles, para que esta profunda relajación que estás a punto de experimentar se filtre en cada célula de tu ser con un propósito profundamente sanador. Porque ya es hora de volver a entrenar los músculos de tu mandíbula para que de ahora en adelante, naturalmente, automáticamente e instintivamente puedan permitirse relajarse día y noche. Es hora también de volver a entrenar los músculos de tu cuero cabelludo, de tus hombros, de la parte superior de tu espalda, para que pueda profundamente, naturalmente e instintivamente relajarse noche y día. Eso es. Y en un momento voy a contar de 10 a 1. Y con cada número que yo cuente te vas a permitir tener la sensación de estar flotando cómodamente fuera de ti, mientras te ves relajándote más y más profundamente con todos y cada uno de los números. Y 10, eso es, en el ojo de tu mente puedes tener la sensación de ver cómo tus músculos faciales ablandan los pequeños músculos en las esquinas de los ojos y en las comisuras de los labios, mientras te das cuenta del tú que está escuchando estas palabras. Y toma una respiración lenta y profunda una vez más. Y empieza a dejarlo ir ahora despacito. Exhala ahora. Muy bien. Y 9. Puedes ver como una ola de relajamiento y calma. Una ola de profundo descanso fluye hacia abajo a través de tu cuerpo. Eso, muy bien. Mientras observas los músculos de tu cuello relajarse y nota cómo tus hombros se aflojan. Eso es, muy bien. Y 8,
Tus brazos se encuentran cómodamente pesados, manos cómodamente quietas, 2 veces más relajado, muy bien. Doblemente relajado ahora, 10 veces más relajado. Y una parte de ti al mismo tiempo, que eres tú misma, sintiendo la confianza de poder profundizar, mientras notas ese estado de conciencia natural de hacer hipnosis. Porque cuando aprendes, cuanto más puedes hacer y el potencial y creatividad e inteligencia intuitiva que tienes dentro de ti, todo este potencial dentro de ti esperando ser aprovechado y activado. 6. Cuanto más te conectas plenamente con tus recursos internos. Y 5. Como darte cuenta de que tu mente soñadora ya está vagando solo en los tiempos y lugares de tu vida cuando te sentís tan a gusto, tan feliz. Y 4, tal vez un recuerdo encantador de cuando eras más joven, cuerpo flexible, rebosante de energía y vitalidad, bienestar, salud, rostro radiante, equilibrio saludable, mandíbula relajada, eso es, cuello relajado, eso es. Y 3, tus ojos más jóvenes brillando, porque tú puedes, ¿no puedes? Volver a experimentar tiempos de bienestar ahora, más vívidamente, más honestamente, y en este estado cada vez más profundo de absorción interior. 2. A medida que te fusionas en un yo más joven y volver a experimentar esta salud, este bienestar, esta felicidad de un momento en tu vida de comodidad, de bienestar. Permite que estos recuerdos vengan a tu mente naturalmente, automáticamente. Puede ser que visualices, sientas o simplemente hazte cuenta que están viniendo a ti estos momentos. No importa cómo lo hagas, simplemente conéctate con esta sensación de estar libre de preocupaciones, con todo el tiempo del mundo, relajándote, divirtiéndote y simplemente siendo ahora, mientras flotas todo el camino hacia adentro ahora, a 1, a 0, todo el camino hacia abajo, eso es. Y esta experiencia de recordar con sensación de bienestar y facilidad en esta memoria puede continuar mientras ves lo que viste en esa memoria y escuchas lo que escuchaste en esa memoria, mientras sientes las fragancias en el aire de este momento, este lugar adentro de tu mente, donde hay una sonrisa dentro de ti, una profunda sensación de bienestar, un bienestar que crece y se esparce automáticamente, naturalmente, girando y bailando como ondas de luz de colores, desde las plantas de tus pies, a través del cuerpo, completamente, naturalmente, para que los músculos que necesiten ser suavizados y relajados se puedan relajar. Y puedes ahora disfrutar relajándote más y más. Y cuanto más te relajas, mejor te sientes. Y cuanto mejor te sientes, más te relajas. Eso es, muy bien. Reprogramando los músculos para que se permitan disfrutar mientras se suavizan y se relajan. Para disfrutar, regresando a un estado natural de descanso y comodidad, aquí y ahora. Y me gustaría hablar directamente con esa parte de tu mente
que has sido responsable de ese viejo patrón de apretar y rechinar tus dientes. Y sé que tú, a un nivel muy profundo e inconsciente, has necesitado activar esos músculos de la mandíbula en el pasado por alguna razón. Tal vez originalmente era una respuesta al estrés y esta respuesta se acabó convirtiendo en un hábito cotidiano, una vieja respuesta automática. Y yo también sé que tu mente subconsciente sabe exactamente cómo salir de un viejo hábito del pasado, dejarlo atrás y seguir adelante para siempre, superarlo, trascenderlo. Y tú y tu mente subconsciente saben cómo crear una separación completa entre cualquier pensamiento de preocupación, cualquier desafío, cualquier estrés de la vida cotidiana, una barrera clara y una separación entre pensamientos y emociones. Y la integridad de tu mandíbula y tus dientes para que se pueda dar espacio para los dientes, tener tiempo para descansar adecuadamente por la noche y durante el día, de modo que la mandíbula solo se use para lograr algo específico, como hablar, beber, comer, y el resto del tiempo puede descansar para que se pueda preservar su integridad y fuerza para el resto de tu vida. Y esos dientes ya pueden empezar a sentirse más felices, sentir una sensación de alivio, y las articulaciones detrás de las orejas ya pueden sentirse más a gusto también, automáticamente, naturalmente. Y a medida que los músculos continúan relajándose aún más y más, los músculos alrededor de las sienes, a través del cuero cabelludo, relajándose y librándose por completo de toda esa antigua tensión, permitiéndose ahora tener más espacio entre los dientes, noche y día, y más tranquilo, facilidad en la mente, noche y día, para que encuentres naturalmente que puedes dormir profundamente y en paz, noche tras noche. Y esos músculos de la mandíbula pueden relajarse mientras te vas durmiendo. Y ellos pueden relajarse mientras tú duermes toda la noche. Y los músculos de la mandíbula pueden relajarse en el sueño profundo. Y pueden relajarse mientras sueñas. Y pueden despertarse cada mañana con la mandíbula relajada y una profunda sensación de bienestar. Y puedes tener ahora una idea, un sentido, una proyección a tu futuro. Imagínate como si tuvieras una pantalla de alta definición justo frente a ti, tal vez esta noche o en un futuro muy cercano. Y nota cómo te quedas dormido con la mandíbula completamente relajada y duermes toda la noche con la mandíbula completamente relajada, y los músculos de la mandíbula pueden relajarse durante toda la noche, y notas cómo despiertas sintiéndote relajado, refrescado, con una sensación de bienestar tan profunda por la mañana, y esos músculos de la mandíbula pueden estar mucho más relajados y a gusto durante todo el día, incluso cuando te estás concentrando en algo o lidiando con una situación desafiante. Los músculos de tu mandíbula simplemente se relajan naturalmente
Y puedes encontrar que manejas las cosas con más calma y no solamente con más calma, con más eficiencia. Cuanto más te relajas de esta manera, eso es. Y puedes ahora fusionarte con esta realidad como tu realidad futura y ir experimentando esta futura relajación en tu mandíbula desde el interior de tu mente ahora mismo. Solo imagina, visualiza, siente, conéctate con un futuro tú, una futura tú, automáticamente, naturalmente, relajándote y dejando espacio para los dientes por la noche en la cama mientras te vas durmiendo. Y cuando despiertas por la mañana, notas como tu mandíbula se encuentra relajada con esa maravillosa sensación de haber estado a gusto toda la noche. Y en todos los aspectos de tu vida diaria, tu mandíbula puede relajarse y los músculos alrededor de la mandíbula pueden relajarse. Eso es. Más espacio entre los dientes, más facilidad, más comodidad alrededor de la cabeza, cuello, hombros, muy bien. Y eso puede sentirse muy bien. Y esta comodidad puede extenderse e irradiar a lo largo de días, semanas y meses por venir. Y puedes traer a tu mente la idea por un momento de cómo se sentirá haber tenido total comodidad, facilidad y relajación en los músculos de la mandíbula. Tal vez después de un año o algunos meses, donde es completamente natural y sin esfuerzo haber estado durmiendo mucho mejor, estar despertando con más energía y vitalidad, mente, cuerpo, sano y contento y con un profundo sentido de tranquilidad, comodidad y bienestar. Eso es. Y tu mente inconsciente puede ahora absorber todo esto como una realidad futura. Y puedes escuchar esta sesión a menudo y puedes relajarte aún más profundamente cada vez que lo hagas a partir de ahora. Y puedes empezar a sentirte más alerta y renovado. Eso es. Mientras te preparas para regresar en 1 y en 2, volviendo al aquí y ahora. Muy bien. 3, 4, notando la posición de tu cuerpo y la sensación de tu cuerpo apoyado en ese lugar. Y 5, 6, todo el camino de regreso ahora. Muy bien. 7, 8, sintiéndote muy bien en todos los sentidos. 9, 10, cuando estés pronto ya puedes ir abriendo tus ojos, mueve un poquito tus manos, mueve un poquito tus pies, completamente despierta, refrescado y sintiéndote muy bien en todos los sentidos. Si te ha gustado esta experiencia, recuerda dejarme un like y dejarme tus comentarios. Que tengas un muy bonito día.